Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы жамагъат. «Ата журтда ана тилни сакълайыкъ» деп аталгъан бериуню экинчи кесегине тынгыларгъа чакъырабыз. Сизни бла эфирде Къоркъмазланы Салима. Эсигизге салайыкъ, къарачай-малкъар тил садакъ учханлай женгил тукъум ташайып баргъанына жарсып, ана тилибизни ызындан къарапмы къалыргъа башладыкъ деген къоркъуу кючлеп, къарачай-малкъар тил бла ишлегенле, жазыучула, алимле, жамагъат къуллукъчула радиону студиясында кенгеш бардырабыз. Тилибиз унутулмаз ючюн не этерге тыйыншлыды деген соруугъа жууап излейбиз. Тюнене талай адамны оюмуна тынгылагъан эдигиз, тынгылаялмай къалгъан интернетде Къарачай-Черкес телерадиокомпанияны сайтында табаргъа боллукъду бериулени. Бюгюн экинчи кесегин беребиз. Кесин да бериу тёренчиси къурамай, ушакъны баргъаныча къоябыз, къысхартмай. Ана тилни сакълауда басма уллу орун алады. Сёзню «Къарачай» газетни баш редакторуна Ёзденлени Альбертге беребиз. Къысхасыча айтсакъ, биринчиси, былайгъа жыйылгъаныгъыз ючюннге, ма бу къарачай алан халкъгъа уллу ыразылыгъымы мен билдиреме. Не ючюннге десенг, аллай бир жюреклери бла, кёллери бла тил къуруп кетмесин, дунияны башындан Аллах берген тилибиз тас болуп кетмесин деп, Аллахны аллында соруугъа жууап берирге керек боллукъбуз, ол Аллах берген тилни биз тас этген болсакъ. А сакълар ючюннге тилни биз не къадар кёп айтып кюрешсек да, атала, анала юйде сабийлеге сёлеширге керекле, школда устазла иги дерс берирге керекле деп, не айтып кюрешсек да, бу бара тургъан затны биз тохтаталлыкъ тюлбюз. Эм биринчи къралда закон болургъа керекди. Ол закон не затха керекди? Орус тилни окъумайсыз, математиканы окъургъа, окъумазгъа эркинлигинг бармы, жокъму демейле, физиканы, химияны, къалгъан дерслени. Къарачай тилни окъургъа сюемисе, сюймеймисе дейле. Ма бюгюн-бюгече да устазла жангы барып тебрегенчиклеге школда аталагъа, аналагъа: «Окъутмагъыз да къоюгъуз ана тилни. Ол аны окъур заманына алып орус тилни кючлюрек билсе, ол иги боллукъду», — дейди. Орус тилни билмей мадарыбыз жокъду. Биз гитче сагъатыбызда бизге алай айта элле: «Люаза Ибрагимовна, коммунизм къачан боллукъду?» — десек, «Орус тилни къачан иги билсегиз, ол кюн коммунизм боллукъду», — дей элле. Ол къан бла, ол иннет бла бюгюннге дери келгенбиз. Бусагъатда къралны законундан, конституциясындан бир атламны ары да, бери да чыкъмагъанлай, хар зат берилип турады, аллыбызгъа салынып турады. Аны бла хайырлана билмей эсек, ол бизни кесибизни къарангылыгъыбызды. Биринчиси, законну чыгъарыргъа керекди. Окъумай, амалсыз окъумай мадарынг жокъду деп. Аны юсюнден ма былайда Акъбайланы Харунну жазгъан затлары мен эсимдеди. Керти, ол законнга келишген. Экинчиси, ма былайда эте тургъаныбызча, къралны жоругъундан, законундан бир жанына чыгъып, кесибизча биз бардырабыз. Ол бек къарангылыкъды, ол терсликди. Къралсыз бир атлам да эталлыкъ тюлбюз, жерге да бараллыкъ тюлбюз. Аны тышында ол къралны закону алынып бошагъандан сора, юйде къалай къараргъа керекди, къаллай тарбияда ёсдюрюрге керекди сабийни, школда устазла не этерге керекле, жангыдан ол устазланы хазырлагъан сагъатда алагъа къаллай устазла керекле, аланы да хазырлагъан. Ала барысы закон чыкъгъандан сора къарачай тилни амалсыз керек болгъанын, ол единый государственный экзамен деген ол ЕГЭ-ни берирге керекли болсала, сюйселе, сюймеселе да атала бери айланды. Аталаны, аналаны тилеген бла боллукъ тюлдю, ариу айтхан бла боллукъ тюлдю. Эм биринчи закон къаты бегигенден сора амалсыз болсала, ол сагъатда айланныкъла бери. Аны бла бирге дагъыда этиллик бюгюнлюкде ол основной этилирге керекли зат бара тургъанлай, ол мультфильмлени башлагъан эди гитчечиклеге, сау болсун Тотуркъул улу Али. Ондан бери айланнган сагъатда ол да бир кесек бюгюнлюк къыйыныракъ затла болалла. Бизни заманыбыздача ана тилни сабийле билмейле. Анам алтыннга эм бош затладан китапланы чыгъаргъан сагъатда да, китапланы ма бюгюннге чыгъаргъандан сора орус китапха къарап, сёз ючюннге, анда уровень къалай, ол не даражада барады, биз да алай этейик десек, уллу жангылгъан этерикбиз. Не ючюннге? Бизге аллай бир бош затла керекле. Эм бош зат ата, ана деген сёзлени юренирге керекле биринчи. Андан сора аз уллуракъла, сора бир-бир назмучуланы, къайдам, жазгъан назмулары, жазгъан хапарлары. Ала ол орус тилде сабийни ангысы къалай алаллыкъ эсе аны, аллай бирини къарачай тилде береме десенг, бюгюн ангыларыкъ тюлле аны. Анам алтыннга барысындан да баш бюгюн керекли зат, кёп миллетле жашагъан республикабызда закону болургъа керекди. Аллай Татарстан барды, сёз ючюннге, окъумай мадарынг жокъду деген. Аллайын бизде да ма аллай законну чыгъарыр ючюннге, биринчи ма былай тюбюнден башлап, экинчи кесибиз къарачайлыла бегип бошагъандан сора къалгъан миллетлени да, алагъа да чакъырыу этип, барыбыз да бирден бир затха барсакъ, бир джолну барсакъ, ол заманда муратыбызгъа джетерикбиз. Аталаны, аналаны биз къарачай тилни окъумай боллукъ тюлсюз деп амалсыз этгинчинге дери, ол кенгден келтирип кюрешгенча, Невинкадан ары чыкъгъанлай, ана тил керек боллукъ тюлдю деп, аны айтып турлукъла. Закон керекди, къатылыкъ керекди. Сау бол, Альберт. Аны айтыуча, ма сурат салыудан, джырдан сабийни фахмусу болмаса, устаз джукъ да билдиреллик тюлдю. Ол дерслени да сормайла, окъурунг келеми, келмейми деп. Миллетни кесини тилин окъургъамы, окъумазгъамы деп соруу салыннганы уа ханнга джууап тюлдю. Бусагъатда сёзню Мамаланы Фатимагъа берирге излейме. Фатима, мектепледе къаллай устазла ишлегенлерини, къалай дерс бергенлерини магъанасы бек уллуду. Аланы кеслерини билимлери, тилге сюймекликлери уллу болургъа керекди. Ол ишге джууаплыды устазланы билимлерин ёсдюрген институт. Сау болугъуз келгенигизге. Мен да къалгъанлача былай бу ишни къурашдыргъанлагъа ма бюгюн разылыгъымы билдиреме. Быллай ишле кёбюрек болсала сюеме, излейме. Устазла да излейле. Мен устазла бла ишлегеним себепли, школла бла ишлегеним себепли, школлагъа китапла хазырлауну юсю бла ишлегеним себепли, мен да аланы юсюнден айтыргъа излейме. Барыбызны да джарсыуубуз бирди. Ана тилни сакълагъан, ана тилни ёсдюрген, ана тилибизде халкъ, ёсюп келген джаш тёлю, сабийле сёлешир ючюн. Эм уллу муратыбыз олду да. Андан сора тюз ана тилни билгенинден сора да джан аурутургъа керекбиз барыбыз да ишибизни юсюнде, халкъыбызны адетлери, намыс джорукълары, адеп бары сакъланырча. Ол зат бары ол заманда сакъланныкъды, ана тилибизде таза сёлеше билсек, намысха, адетге, джорукъгъа юретсек. Ол намыс, адеп, джорукъ болмаса, тилинги да, къалгъаны да керек болмай къалады. Ол заманда, айтыргъа, башха миллетлеча орус болуп, мыжыкъ болуп къалыргъа боллукъду халкъ. Алайды да, мен айтыргъа излегеним сизге, чыгъалла китапла, сёз джокъду, джылына эки китап чыгъады хар миллетге. Къралдан ачха бек аз бериледи. 28 джылны китап чыкъмай тургъанды ана тилде. Школгъа дерслик китапла 28 джыл чыкъмагъан. Джаздыкъ, халкъ депутатлагъа да джаздыкъ, парламентге, правительствогъа да джазып, 3-4 джылны кюрешген эдик. Чынг артында былай бетлерин бери бурдула, бир джылгъа 3 миллион берелле. Ол 3 миллионнга хар миллетге, тёрт миллетге экишер китап чыгъады, багъасы алай чыгъады. Андан сора аны ичинде да ол джазгъан адамлагъа хакъларын берирге керекди да, гонорар дейле. Гонорарла аздыла, не джашырыу, былай кереклисича толу тап берилмейди. Ол себепден билими болуп джазаргъа излегенле да аздыла. Ма бюгюнлюкде, сёз ючюн, ма бу харфлыкъ дейбиз, букварь дейбиз. Аны джазаргъа, сёз ючюн, аны немеге берирге боллукъ эди, конкурсха. Бир талай автор джазып аны, юч-тёрт китап болуп, ол джазылгъан китапланы да, сынам китапла болуп, аланы да берип, ол китапла бла да бир джыл чакълы бир ишлеп адамла, андан сора экспертизасын этип аны, къайсы китапла тап болду, къайсы китап иги болду деп, ол юч китап огъуна болсун, юч тюрлю конкурсха салынып. Аллай джорукъ барды къралда. Ол джорукъну этерге бизни онгубуз джокъду. Не ючюн? Аны барын этдирген ачхады, анга ачха бермейле. Чыкъгъан китабын да экинчи къат чыгъаргъа ачха берилмейди. Сёз ючюн, биринчи, ма, талай джылдан бери китап болмай-болмай туруп, Татаркъулланы Али берип ачха, Харун чыгъаргъан эди ол китапны. Ол китап 12-чи джыл чыкъгъанды. 12-чи джыл чыкъгъанлыкъгъа сабий биринчи классда окъуп бошаса, букварьны, харфлыкъны биргесине алып кетеди, ол саугъагъа ёмюрлюкге юйюне. Сюйсе, школда къояды, сюйсе, не да ол китап керек болмаса, сатханла да барла. Алай а, сёз ючюн, мен биринчи классда окъугъан китабым мени энтда сакъланып турады. 50 джыл болады мен биринчи классны бошагъанлы, сёз ючюн. Ол менде асыралыпды, ол китабым. Хар сабий да джанына асыраргъа излейди да ол китапны. Алайды да, ол китап экинчи биринден бирине кёчерге мадар болмайды. Былтыр ма тиледик да, Харун, кесинг ачха тап да чыгъар, сабийлени къолларында бир зат болур, деди. Ол да бир борчха, къарчха къалды да, чыгъаргъан кибик этди. Аны да джартысы салынды, джартысы салынмады, алай болуп, ол да бойнуна тёлеу тюшюп, тапсыз болуп къалды. Аллай чотлагъа келип турабыз, кърал ачха бермеген себепли. Алай болса да, бизге ма бюгюн къралны джоругъу бла алай келеди, бизге китап чыгъаргъан сагъатда. Сёз ючюн, биринчи классгъамы беребиз, башха классгъамы беребиз. Сау республикада ненча сабий барды дейди. Ненча сабий болгъанын биринчиден 11-чиге дери районланы тамадалары берген этеди бизге. 100 сабий бар эсе, ол 101 китап чыгъарыргъа бизни эркинлигибиз джокъду. Алгъын заманда закон алай эди, китап чыгъаргъан сагъатда ол сабийлени санындан сора да анга 60 процентни къошуп чыгъарыргъа керек бола эди. Ол 5 джылгъа джете эди китап. Бусагъатда бир чыкъгъан китап ёмюрлюкге чыкъгъанча болуп къалгъанбыз. Сабийле, Аллахха шукур, бары да Аллахны кючюдю. Сабийле кёбейген этгенле, арт джылла, ма бусагъатда ол кёбейген сабийле алтынчы классха джетгенле. А биз да биринчи классны, экинчи классны китабын, сёз ючюн, 7-8 джылны мындан алгъа джазгъанбыз. Ол 7-8 джылны мындан алгъа джазылгъан китап школлагъа барыб, ол уже бошалгъанды, энди ол бошалгъанды. Азды, джетишмейди. Ол заманда сабийлени саны былай эсе, бусагъатда бир бла джарымгъа чакълы кёбейген этген, аны бла китапла джетишмейдиле. Ма бюгюн ол сабийле алтынчы классха келгендиле. Ма бюгюн алтынчы классны китапларын, 10-чу джылда чыкъгъанла алтынчы классны китаплары. Энди бусагъатда алтынчы классны китаплары джетишмейди. Джетинчи, сегизинчиге энди джетиб барады. Биз китапланы тогъузунчу классха дери толу чыгъаргъанбыз, биринчиден тогъузунчугъа дери. Аны юсюне устазлагъа деб джораланнган методика болушлукъла, дерс планлары биринчиден тогъузунчугъа дери тилден да, адабиятдан да чыкъгъандыла. Ма быйыл 10-чу классны литература китабы хрестоматиясы бла бирге чыгъады. Адабият китаб быйыл чыгъады. Декабргъа, Аллах айтса, къолубузгъа аллыкъбыз. Алгъын эки китаб болуб чыгъар эди да, бизни былай ачхабыз болмагъан себебли бир китаб этиб чыгъаргъа деб оноулашханбыз. Китабны бетлерин кёбюрек этерге, 350 бети болгъан китаб. Алгъын андан азыракъ эди, эки китаб эди да. Ол эки китабны бирлешдирейик да, келишдирейик да деб. Джангы программала джазылгъандыла, автор джыйылыу бла бирге оноулашыб, программала бары джангыргъандыла, тилден да, адабиятдан. Анга кёре, андан бир джанына конституциядан таймагъанча алай джазылалла. Алай а санлары джетишмейди. Ма быйыл биз 1 миллион алдыкъ да, бютеу миллетлеге прописле, джазмала чыгъардыкъ. Бизге хар райондан джазыб берген этиле. Мени бу районумда быллай биринчи класс, мында быллай биринчи класс деб. Анга кёре биз 3270 джазма чыгъардыкъ. Мен да айтдым, 3500 этигиз, болмай эсе, артда да табсыз болур деб. Бир-бир районла сабийлени санларын хар школгъа соруб эриннгени себебли, былтыргъы сабийлени санларын бериб, энди ма бюгюнлюкде бизни 200, 300 джетмейди саны. Биз ала берген саннга кёре чыгъардыкъ. Джокъду бизни мадарыбыз. А сора чыгъармагъанда, атынг алай болса, ма аллай проблемала да барла. Аны юсюнде дерс китапланы чыгъарыргъа ачханы аз берелле, кёбюрек берселе, ол, аны да айтыргъа керекди, 60 процент къошсала, ол 5 джылгъа джетген этерикди китаб. Ол да бир проблема. Экинчиси, шукур Аллахха, бусагъатда иги ишлеген устазла барла. Билимлери терен, окъууну башын иги бошаб, ол иги устазла барла. Аллай устазланы биз авторлукъгъа алабыз. Къайдам, алимлени алабыз. Немеден, илму-излем институтдан алимле, Къарачай шахарда университетибизден устазла, алимле, къайдам, школлада ишлеген иги устазла. Ала бары къошулуб, автор коллективге кирелле. Ал энди былай къартла къалмагъандыла. Энди джашыракъ этиб барыргъа керекди да немелени. Ол джазгъан къартла, Аллах джандетли этсин, кетгенле кёбюсю. Джашдан джашыракъдан джашыракъ джазарча китапланы алай авторла алай этилгенле, этилиб да баралла, ма бу неме этмегенлик себебли. Алай а бизде бир уллу проблема барды. Къралда алай сёз барды, федеральный государственный образовательный стандарт. То есть аны затны стандарты дейле, аны ёлчеми дейик да къояйыкъ, къарачайча айтханда, кърал ийген. А ол стандартха кёре бизде школда алгъын заманда биринчиден бешинчи классха дери 5 сагъат окъуй элле, андан бешинчиден джетинчиге дери 4 сагъат окъуй элле, сегизинчи, тогъузунчуда 4 сагъат окъуй элле, 10-чу, 11-чи классда 2 сагъат адабият окъула эди. Бусагъатда биринчиден 11-чиге дери къралны берген закону, стандарты бла 3 сагъатды. Ол 3 сагъатны да саулай бериб къоймайла. Сёз ючюн, ма бу шахарны ичинде ол законну юсюнде алай джазылыб турады. Сёз ючюн, ол школда спецкласс тюл эсе деген, къайдам, математикамы, филологиямы, химия класс тюл эсе, анга 3 сагъат дейди. Огъай, аллай класс бар эсе, анга джангыз 1 сагъат бериледи дейди. 10-чу, 11-чи классда. Анда тил. Быйылгъа дери, кесигиз билесиз, биз школда тилни окъумагъанбыз 11-чи классда, 10-чу классда. Анда къуру адабият окъулгъанды. Анга программа джаз делле да, программа джаздым. Ну, хазыр этдим мен, анга бердим, орус тилде нени окъутургъа керекли эсе. Анга ол китаб керекди, ол джангыз сагъатха. Ма бу шахарны ичинде, Черкесск шахарны ичинде джангыз 1 сагъат окъулады болгъан школда. Бютеу районлада, Аллахха шукур, районланы тамадалары сезимлери барды, миллет сезимлери, миллет ангылары барды. Алагъа, сёз ючюн, норма бла 3 сагъат бериледи да. Ол 3 сагъатдан сора да ол тил сагъат берилгенин былай теренирек ангылагъан болмаз элле. 3 сагъат адабиятны да алалла да, 1 сагъат тилни да къошалла, 4 сагъат болуп къалады. 4 сагъатла барла. Сёз ючюн, Джигит аягъында барды, Къарачай районда барды, алай. Ол 3 сагъат да бериле эсе, шукур Аллахха, не этгенди 3 сагъат берилген эсе, литература, адабият 2 сагъатха берилгенди программа бла десе, да не этериксе, мен 2 сагъатха бергенме сизге программаны. Сиз анга бирер сагъат, сёз ючюн, Къагъийланы Назифагъа 2 сагъат берилген эсе, 3 сагъат эт да, бирер сагъат кесинг къош. Мадарынг барды, устазны кесини алай этерге эркинлиги барды, алай ишлерге. Алай этиледи. Аны барын айтханым, джетишмеген затларыбыз кёбдюле. Андан сора ма бу дерслени юсюнде. Эм уллу джарсыу ма бу бизни къралыбызны, ну, тюркча айтыргъа, джумхуриятыбызны, Къарачай-Черкес Джумхуриятыны ара шахары Черкесский шахарды. Ма бу Черкесский шахарда школлада джангыз 1 сагъат окъулады 10-чу, 11-де. Бизни бу бирлешибиз, аралыгъыбыз, алан халкъ, къарачай-алан халкъ анга кётюрюлюб, министерство болсун, шахар тамадала болсун, аны орнуна къайтарыргъа керекди сагъатланы. Ол экинчи тыш къраллы тилни да къарачай тилни орнуна этерге деген ол оноу тюзмюдю? Алай айталла. Бир-бирле энди аны дейди, экинчи тыш къраллы тилни бешинчи классдан къошаргъа дейле да. Бешинчи классда, дейди, бир къарачай тилни, бир ана тилни алыб, аны орнуна экинчи тыш кърал дегенлери къралны закону бла берилгенди, къытай тилди ол. А ол къытай тилде бизде немеле болмагъан себебли, специалистле, испан тил, къайдам, немец тил, ары-бери башха тиллени этелле. А так, айтылгъаны, къралдан келгени, экинчи тили чырт да мадарсыз къытай тилни билирге керекди деб, законда алай чыгъыб турады. Анда къарачай тилни дерсинден. Физкультурагъа дерс керек болса, сёз ючюн, былай, ол заманда Марат Сафин Францияда биринчи орун алгъан эди да теннисде. Энди немени, Ельцин айтады, физкультураны дерслерин кёбейтирге керекди десе, туталла да, къарачай тилни дерсин алыб къоялла, физкультураны дерсине берир ючюннге. Аллай затла бу ана тилден ала. Андан сора бу немелени, диллени юсюнден, кесигиз билесиз, тёртюнчю классда, бешинчи классда бирер сагъат, 2 сагъат бере элле да. Духовно-нравственный деген кадр. Динни тамалы дегенча аллай бир курсчукъ. Ол динни тамалы дегенде, бютеу дунияда динлени юсюнден бир тюз ангылам берирге, бир ыйыкъда 1 сагъат деб. Аны да къарачай тилден алгъан элле. Тёртюнчю, бешинчи классда. Бусагъатда бешинчиде берилмейди, тёртюнчюде бериледи ол. Ма аллай затла, ма бу сагъатланы къайтарылса, эм биринчиси. Андан сора бусагъатда барыгъыз да айтдыгъыз, бизни программабыз джазылыбды сабий садлагъа. Эки кесегинден къуралгъан, ичинде методикасы да бар. Андан сора Моника Ворошиловна деб орусланы къызчыкълары бар эди, немеде, Къарачай шахарда ишлейди. Ол анга неме къурагъан эди. Ма бу китабчыкъ къурагъан эди, назмучукъладан, хапарчыкъладан сабийлеге къарачай тилин окъутургъа. Андан сора Софья Аюповнаны, Гочияланы Софья Аюповна джандетли болсун, ол Моника да харип ауушханды, ол да джандетли болсун. «Чум-чум-чум терек» деб, ма былай гитче китабчыкъ чыкъгъан эди, аны ичинде талай авторну, сабий айтыуланы, къайдам, «Дуркъу ичиндеги зат» дегенча аллай къарачай сабий айтыучукъланы, беллеуланы чыкъгъан китабчыгъы бар эди. Ол заманда неме этген эди. Энди ол китабчыкъла къайтарылыб чыгъарса, бек боллукъ эди. Сабий садлагъа да сагъатлары къайтыргъа керекди алгъынча, алгъын амалсыз, обязательно алай эди чоту. Бюгюн барды бизни ма аллай проблемабыз. Айтама да, барыбыз да, энди былайда джаны ауурмагъан бир адам джокъду. Сора дагъыда бир айтырым, бизни немелерибиз барла, суратчыларыбыз барла. Къарачай джашла, бизни табигъатны, Къарачайны, тауларыбызны, къайдам, Минги тау тёгерегини суратлары салыннган иги суратчыларыбыз барла, кесигиз билгенден. Ма ол суратчыланы ма былай журнал бетде, А4 бетде болсун, былай мелованный къагъытда, джылтырауукъ къагъытда аланы суратларын салынса, ол да миллетин табигъатын, халкъыбызны джашауун ангыларгъа бек иги боллукъ эди. Дерслеге да аллай зат бек керекли заты барды. Аллай немеле, китабла этерге боллукъду. Айтыргъа, кёб затны этерге боллукъду, алай барына ачха керекди. Финансирование кёбюрек. Мен бек разыма ол Экзеков Муссагъа, миллетлерини, ол китабла чыгъарады, ол бай адамды, бек миллиардер, миллионер адамды. Миллетине да джаны ауругъан адам болур. Ала 4 джылны мындан алгъа джыйылыб, тамадалары, абазалыланы, эл тамадалары болсун, школну директорлары болсун, ма бу къралда ишлеген тамадалары зат барды, ала бизни институтда джыйылалла да, аллай оноугъа келелле. Миллетин сюйген, бу тилин кетмез ючюннге хар ким ёрге турургъа керекди, дейди. Сора директорлагъа алай айталла. Сиз школугъузда биринчиден 11-чиге дери 4 сагъат берирге керексиз, дейди. Ол сагъатны кийирге унамагъан директор да ишден кетерикди. Миллетде адамла барла, башха адамны саллыкъбыз деп. Ма алай ёрге сюелген элле, ала ма быйыл тёртюнчю джыл 4-шер сагъат окъуйла районларында. Шахарда уа энди бизнича барыбыз да. Менден сиз иги таныйсыз бу неме, миллет аралыкъла, миллет бирлешле. Сиз бир-биригизни танып билесиз. Бирге ишлегенигизге да къууандым. Бир оноугъа джыйылып, миллетибизни иши кётюрюлюп болур, хар миллетни да. Бютеу миллетлеге бирча закон, бирча джорукъ чыкъса, джангыз къарачайлылагъа, джангыз ногъайлылагъа чыкъмай, бютеу барына да бирча закон чыкъса. Кёп болмай кесигиз да эшитгенсиз, Удмуртияда, Ижевск шахарда уллу алим, ана тилден алим, кесин ма алай правительствону юйюню аллында кесин кюйдюрюп къойгъанды. Ну, керти айтылып тургъан алим, доктор наук, профессор киши кесин кюйдюрген. Кърал да энди мени миллетими тилин тыйгъан этеди. Окъургъа эркинлик бермейди, болгъанын энди тыйып барады да, дейди. Миллетими тилин тыя эсе, ол мени миллетими къурутургъа излейди, дейди. Бир халкъ этерге излейди ма кърал башчы, значит, бир орус халкъ демейди, ол Россия халкъ, джангыз бир халкъ этерге излейди. Деп, ол аны юлгюге, сёз ючюн, биз барыбыз да, ма кесигиз кёресиз интернетде да. Алай бла бери бир айланырмы эди къралны бети, эслерми эди деп. Энди биз да барып алайда площадьда кесибизни кюйдюрлюгюбюз джокъду. Энди мен алай ойнап айтханыма, былай, халикгерек айтханыма неме этмегиз. Алай сиз айтханлай, барыбыз да кюрешейик, джетишмегенле, школда сабий да окъурукъ къолунда китабы джетишмесе. Хаман джыйылгъан джерде айтады Фатима Таубиевна, мени сабийлерим школну бошап кетдиле, къолларына китап алмай, дейди. Бусагъатда Аллахны игилигинден, шукур Аллахха, энди быланы устазларыны да барды гюнахлары, мен кёп сёлешгениме кечигиз сиз. Школлада сабийлеге китапланы къолларына бермей, школда туталла да, школда окъуталла, юйлерине бермей элле, китапны тас этелле, аман этелле деп. Мен да айтама, ол китап сабийлеге джораланып чыкъгъанды, ала сабийлени китаплары, тутмагъыз анда. Джыртханмы этеди, къарагъанмы этеди, юйде дерсинми этеди, сабий биргесине алып кетсин китапны. Биргесине джюрютсюн дерсге да китапны. Артыкъ къарачай тилде неге этелле алай? Орусча болурму, сыртда, аман этгенсиз китапланы деп. Къалгъанла да алай этелле, китап чыкъмай къалады деп къоркъалла да, тас болады дегенден, школда асырап туралла, полкалада. Школда окъуйла, юйлеринде уа бош баралла. Сау бол, Фатима. Энди Боташланы Фатимагъа бир тынгылайыкъ. Не ишге да илму кёзден къараргъа тыйыншлы болур, тюз оноу этилир ючюн. Ариу тилибизни, бай тилибизни сакълар ючюн а, сёзсюз да, илмусуз джол джокъду. Фатима, илму не дейди? Джараланнган тилибизни сау этер хисап бармыды? Бюгюн башланмагъан бу сёз, талай джыл бу сёз баргъанлы. Джангыз ма бюгюн бир кесек мени джюрегим, ишибиз барлыкъ болум аллына деген. Талай бир 10-12 джыл болады да, Харун, ол положение о языках дыгалас этгенибиз. Кърал къагъыт болуп алынса деп. Ол кърал къагъыт бери бизге стол юсюне салынмаса, бюгюн да барлыкъ болур сёзле бу ишибиз алкъын. Кърал бизге быллай болушлукъ берди, эркинлик берди, аны-муну этерге, ишибизни баджарыргъа деп. Аны юсюне да ма бу айтылып тургъан кёзюбюзге дериш кёрюнеди. Ачха болмаса, китап чыкъмайды, ачха болмаса, адам ишлемейди. Аллай затла аллыбызны тыядыла. Ма бу сагъатда 2-3 кюн болады да, хар ким ол «Приговорённые к забвению» деген ол кино чыкъгъаны, къарачай джашланы бири кесини акъылын да, ангысын да, бочхасын да, талай заманын да джоюп, ол кинону чыгъарып, адамла тул-тубан ол театрда, амфитеатрда кёзюнден джыламукъла таммагъан да джокъ эди. Аллай джерде адам миллетни къыйынлыгъына да джылайды, кесини къыйынлыгъын да эсине тюшюрюп да джылайды. Мен да айтырыма, алайда джюрегибизни къалтырата, миллетибизни орнуна джыйыгъыз деп. Миллет орнуна келди, ата джуртуна къайтды. Не тапдыкъ? Амалсыздан, ол да иги, бу да аман тюл, энди бизден аманла да бардыла деп сёлешебиз бюгюн. Алай бардырыргъа керек болмаз сёзюбюзню. Бир 214-чю джылда Российский Федерацияны Общественный палатасына тюшебиз да, Аминат Семёновна бла мен. Анда ЮНЕСКО бардыргъан эди сёзню. Аланы да темалары не эди? Сёзню къурамы, бу аз санлы миллетлени тиллери тас болуп барады деп. Ала къайгъырып, миллетлени чакъырып, сёзлерин бардыра эдиле. Къалай этейик, не этейик деп, кеслерини лабораториялары барып излеп, ишни бардырып, осмакълап айланнган талай миллет. Алайда Татардан келген, ма быллай бизни институтча бирине тамадасы алай айтды чыгъып. Бизге болушлукъ керек тюлдю, дейди, Татарда. Мешать этмей. Бир турсагъыз боллукъду. Бизни не тюрлю китабыбыз да бар, чыкъгъан да этелле, болушлукъ да табабыз. Ма бюгюнлюк кюнде, 14-чю джылда, биз тыш къралгъа эрттеледе кетген татарлагъа китап джарашдыра турабыз, тилин унутмасынла деп. Алагъа иерикбиз ол китапланы деп. Ма аланы болумлары алай. бир къралда джашайбыз, сёз ючюн айтыргъа. Тауну тёппесинде ала, биз къайдабыз? Андан сора, ну, ма бизни тинтиу институтубузда бир омакъ сёз чыкъгъанды, бусагъатда хар кимни да джюрегин къалтырата, оптимизация деб. Ма ол оптимизация киреди да, ол оптимизация киреди да, ахыр къарачай-малкъар отдел деб да атагъанла атыбызгъа, сегиз адам болуб ишлейбиз бюгюн. Ол сегиз адам Къарачайны тилин да, динин да, адабиятын да, тарихин да, этнографиясын да, музыкасын да, несин да ачыкълаб турургъа керек болады. Энди кюрешелле, сёз джокъ. Барысы да кърал программала алыб, къралгъа отчёт да бериб, ишлерин ачыкълаб кюрешелле. Къол джазмала болуб, талай зат салыннган бир джанына. Учёный институт деб бизде аллай бир неме да барды, орган. Бёлюмден сора анга чыгъады да ол джазма. Ол игиди, ашхыды деб разылыгъын танытдырса, тамбласына басмагъа разылыгъын береди институт. Ма аллай салыныб тургъан затларыбыз, джазмаларыбыз талай бар, сёз ючюн, институтда. Аланы чыгъарыргъа керекди. Аланы чыгъарыргъа адам табыгъыз да кесигиз, чыгъарыгъыз, керек эсе сизге. Сора институтну магъанасы къалмай олтурады, аллайгъа джетсе. Не ючюн? Мен не ючюн кюрешеме? Тамбласында бир джаны бла балаларыбыз аны тилин унутурукъ эсе, окъургъа адам табыллыкъ тюл эсе. Сора мен бюгюн джалыныб, айланыб, иха деб, бир кюн Татаркуловха бар да тиле, бир кюн башхасына бар да тиле, боламыды алай этерге? Бу депутатларыбыз да, кърал да башха тюрлю къараргъа керек болур. Кърал иши эсе, кърал ишин артына дери баджарыргъа керекди да. Мени затым басмагъа джетерге, анга чыгъаргъа толу тюл эсе, аны иши башхады. А аламат ашхы болду деб чыкъгъан эсе, букъу неме этиб, алайда архивге бериб, неда къайдам, кесинги шкафынгда тутуб турургъа. А ол заманнга ма 27-8 джылны зат чыкъмагъанды деб школгъа, бюгюн чыкъгъанда санла бла. Ма бюгюн, бюгече да бары да алкъын китабларыбыз барды деб, дыгалас этиб сёлешиннгенликге, телефоннга карта алыб келелле урок этерге. Барды. Ма бюгюн да ма ол адет барды. Барды, барды. А сора тамбласына, ол бюгюн школда анга телефоннга къарады да, звонить этелле. Аня, бу не затды? Джарты къурт алынады да телефонда. А ол аны ангылаб джазар ючюн, ангылаб этер ючюн дерсин тамбласына, ол тюнене этген затын, ол китабны бери къагъытын къараб этерге амалы джокъ. Сакълансын китаб деб, экономия джанындан школда къояргъа. Ненча джыл мындан алгъа Москвада, ма ол Общественный палатаны заманында, ну, барысына да ёлчелеб бере болурла бу ачха дегенни. Эки къат китаб бериле эди Москваны сабийлерине, сохталагъа. Бир партиясы школда къалады, бир партиясы юйюнде тутады. Портфель ауур болады, сабийле къыйналгъан этелле деб. Аны сырты да, бели да аурумайды, китаблары да аман болмайды, юйге келди, ачды, къарады, дерсин этди. Дерсге барды, шкафчыгъында школдан китабларын алды, дерсин этди, орнуна салды, кетди. А биз бир къат да амал табалмай, къачандан бери сёлешебиз. Джашдан къарт болдукъ, ма бу затны сёлеше, сёлеше, тил джауубуз да къуруп, орусла айтханлай, а воз и ныне там. Ну, 3 миллион ачха бериле эсе, ол да аз эсе, анга да къараргъа керекди да, и кеси да мен ангылагъан бла, 3 миллион хар миллетге да бирча бериле болур. Бары ючюн да бирча. 3 миллион барына да бериле. Барына да. Сора адам саны бла берилмесе, ол къайдан джетерикди? Мен черкесни, ногъайны неме этип айтмайма, табалап. Алай болса да, ала, ну, сёзден айтыргъа, юлгюге, 20 минг эселе ала. А сени миллетинг 200 эсе, ала бирча чыгъаргъа къалай болалла? Огъай, аны алайды. Ну, аз чыгъады. Адам саны бла чыкъмайды. Ма керти айтаса, хаман да айтып турама. Бу да меннге айтсанг а деп. Ну, сеннге да неге айтыргъа керекме, сени да нек къыйнаргъа керекме, башхагъа да нек тилерге керекме? Сабий барды, библиотекадан китабын алды, келди. Ма 10-чу классдады да. Ма бюгюн да джокъду китабы. Ма къачандан джетелле, хо. Ма алай болуп баралла. Ол биягъы телефонла, ма тюнене, бирсикюн. Анне, ма муну, аны уа къалай этебиз? Алгъын орус тилге кёчюребиз, андан сора ангылатабыз. Да сора игилигибиз къайдады да? Барысын да этдирген, орусла айтханлай, замкнутый круг, ма былай джабылып, цепча болгъанды да. Андан бери чартлап чыгъаргъа, бир джол ачаргъа кесибизге, ма ол кърал бери айланып, кърал ишин тындырмаса, бизге бек къыйын. Бюгюн, бюгече да, ма мындан кетсек да, ишге барсакъ да, ма бу институтубузгъа, энтда ма тамбла бирсикюн биз да джыйылып сёлеширикбиз. Мадар табып, мадар излеп чыгъарыргъа керексе. Ма ол сёлешинникди. А биз аны чыгъарсакъ, школгъа атарыкъбыз бир затланы, устазлагъа берликбиз. Ишибиз уллу, джумушубуз къыйын, къыйын болса да, бирлешиб, бир-бир сёзюбюзню ангылаб, бир оноугъа келиб, ол оноуну юсюнде да ма былай ишни таныгъан, ангылагъан адамлагъа сыйыныб баджарыргъа керекбиз. Фатима, сен толгъанынгда бизлени да кёлюбюз такъыр болду. Атанг бла ананг эсинге тюшдюле болурла, ала экиси да къаллай бир къыйын салгъандыла. Миллетибиз Орта Азияда эриб къалмасын, тилин, адетлерин да сакълаб, джуртунда рахат джашасын деб. Буруннгула айтханлай, тёре бар эсе, ёкюне болурла тилибизни бюгюннгю халына. Аллаху Тагъала кеси этсин тёрелик, ёкюнлюк да, джакълыкъ, болушлукъ да миллетибизге, динибизни, адетлерибизни, адеб-намысыбызны, ана тилибизни да сакълаб, ата джуртда джашнаб джашар ючюн. Эфир да бюгюннгю заманыбызда бошалады, ушакъны мындан арысына келир бериуледе тынгыларыкъсыз. Эсен болугъуз.